다 도마 넘버링에 선물로야 자시베 쯤지쇼의 샵지도 안드린데 참그 나도想带是的 무치기 꾸이 중가라 Więc najpierw chciałbym Wam wszystkim życzyć Tashidelek. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dzisiaj są urodziny Taisitu Rinpoche, Ciągono Guru Vajradhary Taisitu Rinpoche. Urodziny dzisiaj. Więc powinniśmy wszyscy recytować modlitwę o długie życie Situ Rinpoche. Będziemy je recytować 3 razy z życzeniem, aby żył jak najdłużej i aby jego aktywność rozprzestrzeniała się tak, jak on sobie tego życzy. 다들인데 당에 가장 쉬운 것이 통마르 델리아네 경왕까마바 그룹 개바 연체기 ane 충대게 로dy지 może świaro to jest. Więc dzisiaj tak jak wspominałem przedwczoraj, chciałbym rozpocząć Chciałbym rozpocząć od takiego przedstawienia jakby dat urodzin i śmierci wszystkich 8 pierwszych karmapów. Więc tutaj na tym slajdzie widzicie to jest tekst, z którego czerpałem tą wiedzę. Więc to jest tekst napisany przez pierwszego Gyaltsaba Rinpoche'ego Shri Paldziora Dendruba. To są historia wyzwolenia życia i wyzwolenia 7 karmapy Ciedraka Gyatso, napisana przez pierwszego Goshira Gyaltsaba Rinpoche. Ale korzystałem również z różnych kronik poprzednich mistrzów Kadziu, takie jak na przykład kronika spisana przez Paweł Rinpoche oraz różne inne kroniki napisane podczas za życia 9 karmapy. Ale ten tekst Goshira Gyaltsaba Rinpoche jest jakby najwcześniejszy z nich. I to jest jakby taka pełna prezentacja tych żywotów pierwszych karmapów, dlatego będę właśnie z niej korzystał.
Więc on przedstawia daty urodzin i śmierci pierwszych 6 karmapów i urodziny 7 karmapy, bo 7 karmapa jeszcze żył. Więc w tym tekście biografii 7 karmapy nazwanej Wyzwolenie Rangdziunga Kunkiena Tsokie Dorjem i Pama Cieki Gyalpo. Więc tam te wszystkie informacje były zawarte jako notatka, jako taka dodatkowa notatka. Drugim tekstem, z którego korzystałem, kolejnym tekstem, z którym korzystałem, był też taki 3-stronnicowy manuskrypt nazwany Daty inkarnacji karmapów. I w tym tekście pokazano wszystkie te informacje typu rodziny, w których urodzili się karmapowie, miejsce, w którym się urodzili, daty, imiona rodziców, świeckie imię, klasztorne imię, jak długo karmapowie żyli i tak dalej, jak odeszli i tak dalej. Przepraszam, to jest ten sam tekst, źle zrozumiałam, ten sam tekst, ale jakby inna jego wersja. I to jest jakby ta wersja, którą tutaj przedstawiamy. Więc ja te wszystkie informacje, takie konkretne daty i miejsca i tak dalej zebrałem i zrobiłem tabelkę dla was. Ale jeśli chodzi o te imiona klanów, czy też rodzin, w których urodzili się karmapowie, to kiedyś w Tybecie robiono jakby różne podgrupy tych klanów, rodziny w rodzinach i tak dalej. To byłoby zbyt skomplikowane, dlatego ja zapisałem tutaj jakby uproszczoną nazwę imiona tych rodzin. Nie będziemy rozmawiać o tych wszystkich klanach i rozważać tego tematu. Podobnie jeśli chodzi o miejsca urodzin karmapów, to gdybyśmy mieli ich teraz szukać w Google czy na mapie i tak dalej, to ich nie znajdziemy, bo są to nazwy jakby starotybetańskie, których już nie używamy. Dlatego ja tutaj wpisałem nowe nazwy, tak jak te nazwy miejsc, które używane są w dzisiejszych czasach. Dlatego te wszystkie moje zmiany są na czerwono, natomiast reszta informacji z tekstu, która pochodzi z oryginalnego tekstu, jest na czarno. Podobnie czasami imiona karmapów były niezrozumiałe i nie odpowiadają tym imionom, których my teraz używamy, dlatego je również czasami zmieniałam w tej tabelce i zaznaczyłam na czerwono. W zasadzie nie wiemy dokładnie, gdzie te miejsca się znajdują czasami, w jakim stanie się jakby teraz stoją. Dlatego kilka lat temu poprosiłem kilku przyjaciół z Chin, aby udali się do tych miejsc i żeby je zbadali. Nie tylko, że oni pojechali i obejrzeli te miejsca, ale też zrobiliśmy dokładne badanie i dokładnie próbowaliśmy dotrzeć do historii tych miejsc, do tekstów, które na te miejsca właśnie wskazują i tak dalej.
Oczywiście to nie wystarczy, być może będziemy musieli przeprowadzać dalsze badania na ten temat. Więc pomyślałam sobie, że skoro takie pierwsze wyniki tego objazdu już mamy, to pomyślałam sobie, że przedstawię wam je teraz tutaj. Więc jest to, więc te zdjęcia, które oni zrobili i informacje, które zebrali, powinny być jakby taką podstawą do dalszych badań. Więc mając te wszystkie materiały, troszkę o tych miejscach opowiem. I chciałbym również przy tej okazji podziękować tym przyjaciołom z Chin, którzy zrobili to dla mnie. Szczególnie ważne było odwiedzenie, jakby rozpoznanie miejsc narodzin Dysung Khenpo. Bardzo dziękuję za ten wysiłek przyjaciół, którzy się tam udali. Zanim opowiem o tych wszystkich miejscach narodzin Karmapów, jest coś, co powinienem wyjaśnić. Mówi się, że pierwszy Karmapa urodził się w Treo. Tam narodzili, to jest taki region, w którym narodziło się kilku Karmapów, jak i kilku Szamarpów. Na przykład 1. i 9. Karmapa, 4. Szamar Rinpoche. Do 10. Karmapy było tam zatem bardzo wiele klasztorów Kadziu. Był też taki uczeń 7. Karmapy, który się nazywał Chamo Goshri i on udał się do tego miejsca i tam rozwijał nauki dharmy i umocnił pozycję Kadziu w tym regionie. Ale niestety większość tych klasztorów została zniszczona przez najazd mongolskich armii Gushri Khana za czasów 10. Karmapy. Pozostałe tylko klasztory Bengal, Lidrak i Gonsar pozostały, a reszta zamieniła się w ruiny. Po tym zniszczeniu coraz mniej ludzi interesowało się z naukami Kadziu w tamtym regionie i dopiero I teraz, kiedy już minęło kilkaset lat, jak pojedziemy tam i zaczniemy rozmawiać z mieszkańcami, to ludzie już jakby mieszają imiona Karmapów, nie wiedzą, który to był Karmapa, który nie Karmapa, albo mieszają Karmapów z Szamarpami i tak dalej. Już te ich historie już nie są takie dokładne, oni już jakby zapomnieli o tym, co się naprawdę wydarzyło, jak to kiedyś wyglądało. Dlatego kiedy badamy mamy nagrane na przykład te ich opowieści, ale trzeba brać pod uwagę właśnie ten fakt, że tradycja Kadziu tam zanikła i wobec czego musimy również szukać innych źródeł potwierdzających różne historyczne wydarzenia z tamtego regionu. Musimy pamiętać prawdziwą historię i różne inne, porównywać różne inne fakty z życia Karmapów i tak dalej. Jeżeli pewne źródła mówią o tym samym, ale pokazują, ale wyjaśniają to w jakiś inny sposób, to jest wszystko ok.
Więc tutaj nie chodzi tutaj o jakby o ocenianie, co jest, kto ma rację, kto nie ma racji, tylko po prostu o ustalanie faktów. Więc tutaj teraz przejdziemy do pierwszego karmapy, do Sumkhenpy. Więc to było zdjęcie miejsca narodzin do Sumkhenpy. To jest ta tabelka, o której mówiłem. Więc kiedy spojrzycie na tą tabelkę, nazwa miejsca narodzin jest na niebiesko. Potem są imię ojca, Gompa Dorje, imię matki, Latoksanga. Rok narodzin to był Żelazny Tygrys, w 1110 roku się narodził. Jego świeckie imię to był Gepel, a zaś klasztorne imię Cheki Drakpa i żył 84 lata. To nie jest... To 84 to jest sposób liczenia, tybetański sposób liczenia lat. W zachodnim systemie byłyby to 83 lata. Więc mówi się, że jego miejscem narodzin był Ratak w Tre. Tre często też jest nazywane jako Krewo, albo Trewo, albo Trecho ostatnio, Trecho. To w dzisiejszych czasach to jest okręg Kardze. Ale kiedyś te Tre jakby zapisywano na 3 różne sposoby, dlatego ta wymowa również była różna. W Kadziu zazwyczaj mówimy Ratak. Dzisiaj niektórzy ludzie mówią również, że Dusum Khenpa urodził się w Bochok Drongso i że tam nadal żyją jego potomkowie. I że ci potomkowie mają różne stare przedmioty należące do pierwszego karmapy i tak dalej, więc ta informacja często się pojawia w różnych ostatnich badaniach. Kiedy pisaliśmy historię Dusum Khenpy w 2010 roku z okazji 900 urodzin pierwszego karmapy, to wówczas w książce i w plikach komputerowych najpierw zapisaliśmy właśnie ten Bochok. Tak jak mówiłem, jest to taki jakby ostatnia informacja, ale ponieważ nie było w żadnych wzmianach o tej nazwie miejsca, w żadnych historycznych przekazach, to ja zaczęłam wątpić, czy to na pewno jest właściwe miejsce narodzin pierwszego karmapy. Miałem duże wątpliwości na ten temat, dlatego zmieniłem z powrotem na Ratak w Tre. Czy w Trecho. Również w internecie była ta nazwa Bochok, ale tak jak mówię, nie wpisałem do książki Bochok, tylko tak jak tylko Trecho, tak jak mówią o tym przekazy historyczne, które znalazłem. Moje wątpliwości, i że miałem rację, jakby rozwiał pewien tekst
który otrzymałem rok czy 2 lata temu. I kiedy przeczytałem ten dokument, to jakby doszedłem do wniosku, że miałem rację. Więc jest to taki jakby historia. Czym jest ten dokument? Ten dokument został napisany przez lekarza Mikio Dorje, Gelonga Shankarwa Jigmen Nangi Gyatso. Więc on opisał historię reinkarnacji Mikio Dorje, który urodził się u wzgórza góry Kawalang w Tre, czyli też w tym samym regionie. Więc przepraszam, to było, nie opisywał reinkarnacji reinkarnacji 8 Karmapy, czyli miejsce narodzin 9 Karmapy, kiedy ten lekarz 8 Karmapy został wysłany w poszukiwanie inkarnacji 8 Karmapy, w poszukiwanie 9 Karmapy, małego 9 Karmapy. Piąty Shamar Rinpoche wysłał jego, Gelonga Shankargwa, Gomchena Chungi Kungę i 10 innych mnichów z Garcienu, aby ofiarowali szaty, jedzenie i inne rzeczy małemu 9 Karmapie. Więc ten lekarz opisywał całą swoją drogę z Utsang w centralnym Tybecie, aż właśnie do tego miejsca i opisywał wszystko, co po drodze zobaczył i doświadczył. To jest właśnie ten tekst, który jest przedstawiany na planszy. Więc on jakby opisał wszystkie rejony, które przemierzali, wszystkie klasztory, które spotykali po drodze, w których się zatrzymywali. Jest to naprawdę niezwykłe historyczne źródło dla nas wszystkich. I dlatego, ponieważ tam w tej historii podróży oni przejeżdżali przez miejsce narodzin Dysum Khenpe, dlatego uznałam, że może jest to okazja, żebyśmy się temu lepiej przyjrzeli. Więc autor opisuje właśnie to górne i dolne trecho i opisuje to wierszem, napisał to w dodatku wierszem, więc ja ten wiersz, który jest dość trudny do zrozumienia, przepisałem jakby prozą w formie dla was tutaj na tych planszach. I tekst mówi tak, że kiedy pojawiłem się w Czecho, pierwsze co ujrzałem było Tre to Gangri Junkar, czyli śnieżna góra w górnym Tre. Potem udałem się do Chankra Samka, który był taką posiadłością pana Link. Link to było cały jakby większy region. Tam na grzbiecie konia udałem się do klasztoru Karmapy nazywanego Guntra, gdzie ujrzałem odcisk kopyta konia Ciedraka Gyatso, który nazywał się Zamling Norbu.
나도 저다 다디 zugu 뭐지 nie zugu nie kielam 통로마 Więc ludzie zazwyczaj lamowie robią, pozostawiają po sobie odciski dłoni albo stóp, a koń zostawia odcisk kopyta, prawda? Następnie ten autor mówi, następnie ujrzałem Bumciok, czyli miejsce narodzin czwartego Shamarpy Rinpoche. Czyli znowu nie tak jak teraz mówi się, że Bumciok był miejscem narodzin pierwszego Karmapy, tutaj mówi się, że to było miejsce narodzin czwartego Shamarpy. A następnie zobaczyłem ruiny klasztoru Trekam Kingi, zbudowanego przez Dusum Khenpe, ale jakby zrujnowanego, czy też spalonego przez lamę Sakya Chamkositu Tanakchena. Więc autor jakby zobaczył tylko ruiny tego klasztoru. Więc dalej zobaczyłem, ten autor mówi, dalej zobaczyłem taki klasztor otoczony jakimś murem. Nie wiem dokładnie, co to jest. I ten klasztor ma 3 różne poziomy. Nie wiem, czy to jest właśnie zdjęcie tego klasztoru, czy nie. Następnie więc w tamtym czasie była jakby niezgodność co do tego, czy to były klasztory Sakya czy Kadziu. Ale nie wiem, czy to był jeden klasztor w trzech poziomach, czy 3 klasztory obok siebie. Następnie autor tego przewodnika mówi, że tuż nieopodal tego miejsca, bo nieopodal tych klasztorów czy klasztoru, ujrzałem miejsce narodzin Dusum Khenpe w Trewo Rangtang. Na zachód od tego miejsca kiedyś była wieża, która się nazywała Sekar, którą zbudowała Tsen Lhasa, która była żoną pana tego regionu w owym czasie. Ale po jakimś czasie ta wieża została zniszczona, a na jej ruinach zbudowano kilka domów, które nadal nazywano Sekar. Przynajmniej w tamtym czasie była tak nazywana. I nadal jakby opiekował się tym miejscem pan z Ling. Kiedy zaś na wschód od tego miejsca znajdowała się stupa, w której przechowywano różne przedmioty należące do Dusum Khenpe, takie jak jego kożuch, jego jakieś naczynia, pasek i tak dalej. Ta stupa to była jakby taka dwupoziomowa świątynia. I później ozdobiono ją różnymi malowidłami. A przepraszam, na zewnątrz jakby tej stupy, przed tą stupę znajdowała się dwupoziomowa świątynia. Na ścieżce jakby okrążającej tą stupę znajdowały się odciski stóp Dusum Khenpe. Ta stupa nadal istnieje. Czasami ją ludzie nazywają, że to jest stupa z kożuchem. Natomiast świątynia należy do szkoły Sakya.
Stamtąd, kiedy pójdziemy w górę, to znajdziemy miejsce, w którym Dusum Khyentse praktykował na Palden Lamo. Dusum Khyentse miał tam wizję Palden Lamo, która mu się ukazała, a następnie stopiła z głazem. Z głazem. I od tamtego czasu ten głaz jakby ozdabia samo powstała figura, czy też jakiś imidż Palden Lamo. Więc te wszystkie szczegóły są bardzo dokładnie w tym tekście opisane. I tam wspomina się również o mantrze Pani Pema Hung napisanej przez Dusum Khyentse i tak dalej. Tak czy inaczej, według tego tekstu jasnym jest, że miejscem narodzin Dusum Khyentse nie jest Bochok, tylko Ratak. Zaś Bochok był miejscem narodzin czwartego Shamarpy. Czasami ludzie mieszają właśnie tych lamów albo jedną inkarnację z drugą i tak dalej, i tego rodzaju błędy mogą się pojawiać. A może po prostu potomkowie Karmapy po prostu przenieśli się w inne miejsce i nadal mówili, że Karmapa narodził się kiedyś w ich rodzinie i tak dalej, ale już byli w innym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Powodów, dla których można pomieszać te różne fakty jest wiele. Dlatego naprawdę powinniśmy patrzeć również, szukać źródeł takich informacji w różnych tekstach, historiach, nie opierać się tylko i wyłącznie na takich ustnych opowieściach i przekazach ludzi. Oczywiście nawet to, co ja teraz mówię, może się okazać, że jest nieprawdą. Powinniśmy nadal szukać źródeł i potwierdzeń w różnych tekstach tego, co teraz powiedziałem. Bardzo dobrze byłoby odnaleźć na przykład historię życia czwartego Shamarpy. Może ona potwierdziłaby te stwierdzenia lub zanegowała je. Warto więc jakby szukać tego rodzaju tekstów i byłoby to z pożytkiem dla linii Kagyu, bo wielu lamów urodziło się w tym regionie, i oczywiście dla samego regionu jakby poszerzyłoby to wiedzę o jego historii. 큉그 벌써이럽지 샤나 증면으로 삼탱도 자들이 버지 다들 가만 십십게 인주스타나 버지 다 가만 십주즈 제려야 하는 아주 양가지야이다. Myślę, że sam napiszę jakiś artykuł na ten temat nawet, bo to jest region bardzo ważny dla naszej linii, miejsce narodzin naszych praojców. Więc myślę, że teraz to jest dobry moment, żeby zrobić przerwę. Spotykamy się za pół godziny i przejdziemy do omawiania miejsca kolejnych karmapów. Miejsc i dat kolejnych karmapów. 반대 Dusum Khyentse 다르디 총대가 로치 텔레 최세 갑들이야. Więc teraz mam taką
다 대사 공업 봤으면 러브 연주산에 다 들려야지. 문진 체다. Więc chciałbym zrobić taką dygresję co do tych dat i miejsc związanych z Dysą Kempą. Jak pewnie chciałbym powiedzieć kilka rzeczy dotyczących jakby jego głównych siedzib. Jak wiecie, jednym z głównych jakby czynów Dysą Kempy było założenie kilku klasztorów. I mówi się, że założył on 3 główne siedziby klasztorne Karma Kamdzang. I te siedziby też czasami różnie się rozpoznaje. Na przykład szósty Shamar Chikyi Wangjuk napisał w swoim przewodniku po Kampo Nenang, że uczniowie Gampopy byli niezliczeni jak gwiazdy na niebie, ale powiedział on do Karmapy: mam wysokie oczekiwania wobec ciebie, białogłowy Karmapo, tak mu Karmapa powiedział, i kazał mu upowszechniać nauki Kagyu. 대순기 위리야 아니 두순 캠바다 주전 감마바다 상계님 봤음 고매야 된제게다 티 개바게베 말해. Często, więc jeśli chodzi, i kazał mu medytować w Kamie, gdzie Karmapa założył pierwsze klasztory. Często i tamten, to miejsce, w którym odosobnienia więc to miejsce, w którym Karmapa medytował na odosobnieniu, wówczas w Kamie, określa się jako święte miejsce Chakrasamvary. Często też się mówi, że kiedy mówimy o świętym miejscu Chakrasamvary, to mamy głównie na myśli męskie bóstwo Chakrasamvary, nie partnerkę. I często też mówimy, że wszystkie miejsca, o ile dobrze zrozumiałam, wszystkie miejsca Karma Kamdzang są świętymi miejscami Chakrasamvary, albo często też określa się, że tak jak mamy kanał centralny, prawy i lewy, to tak samo te 3 klasztory reprezentują te 3 kanały, oczyszczone kanały w naszym ciele. Więc wracając do tego miejsca, gdzie Dysum Khenpa sam jakby medytował, osiągnął on tam na odosobnieniu najwyższe siddhi, najwyższe osiągnięcie, i stamtąd również, i tam również zaczął tam przyjmować uczniów i założył pierwszą siedzibę. A następnie założył też klasztor Karma. To miejsce tutaj się nazywało Kampo Nenang, tak jak wcześniej wspomniałam. Potem założył klasztor Karma i klasztor Tylung Tsurpu. I wówczas te 3 zaczęły być nazywane 3 głównymi siedzibami Karmapy. Ale czasami mówi się o 5 miejscach, 5 klasztorach związanych z Karmapami. Czyli Kampo Kangra jest siedzibą ciała, Ogmin Karma jest siedzibą mowy, Tyshung Tsurpu jest siedzibą umysłu, Pongri na wschodzie jest siedzibą właściwości, a Dappa Pakpung jest siedzibą aktywności. Obecnie zaś ten ostatni jest, o ile dobrze zrozumiałam, jest teraz klasztorem Gelug.
Jest tak jak mówiłem, Kampong-Gangra jest miejscem ciała, klasztor karma miejscem mowy, Tsurpu miejscem umysłu, Pongri miejscem właściwości i Pangdruk jest miejscem aktywności. Podobnie jakby przedstawia to 13 Karmapa Dydul Dorje w takim dziele napisanym z pytania i odpowiedzi dla mistrza dyscypliny. I ale określa on je inaczej, to znaczy mówi o tym, że Tsurpu jest siedzibą ciała, Ogmin Karma jest siedzibą mowy, Kamponenak jest siedzibą umysłu, Kamkim jest, w Tre jest 춘지바 겐생이 칠렌사 디나로래야 가르송 열었잖아 densa 고마 뚫론수 꾸이네 바바 오민가마 숨기네 오마 깜보네나 투기네 데 Przepraszam, tutaj nie zrozumiałam. Tutaj wygląda na to, że odróżnia się, inaczej się jakby klasyfikuje te klasztory, kiedy bierze się pod uwagę męskie bóstwo Chakrasamvary albo partnerkę Chakrasamvary. I wówczas klasyfikuje się te klasztory w inny sposób. Jest tutaj, dlatego 13 Karmapa określił to inaczej, mówił, że właśnie odwrotnie i Kamkin Tre jest siedzibą właściwości, zaś Para jest siedzibą aktywności. On to również porównuje to do białej muszli. Mówi, że Tsurpu jest jak usta, główna część muszli to Karma-Gyn, a końcówka muszli to jest Kamponenang, zaś pozostałe klasztory są jak ustniki. Więc 13 Karmapa mówił o jakimś Kamkri w Tre, ale i co to jest? Co to za klasztor? Nie było o tym mowy wcześniej. W niektórych przewodnikach historycznych mówi się, że to Pangpuk w Tre, ale my skądinąd wiemy, że to jest w innym miejscu, że ten klasztor się znajduje w innym miejscu. W Złotym łańcuchu Kamdzong jest taka autobiografia Karmapakshi, która opisuje to w ten sposób. Znaczy opisuje taką sytuację, że w roku szczura w Tsurpu o północy 29 dnia 6 miesiąca księżycowego opiekun Bernakczyn z włosami sięgającymi nieba pojawił się, nosząc czarny płaszcz i zakrucałą ziemię, nosząc na sobie girlandę świeżo ściętych głów. Było ich 50. Otaczało go całe grono innych opiekunów w 10 kierunkach. Wokół nich płynęły ognie. Tego rodzaju wizja, Karmapakshi miał tego rodzaju wizję Bernakciena i nie wiedział, co to znaczy, więc tej samej nocy obudził się i ofiarował tormę. Kiedy ją ofiarował, zrozumiał, że ta wizja oznaczała, że miejsce Marodzin Dysum Khenpo w Tre zostało całkowicie zniszczone przez złych ludzi. Kapti du sana te kanjim di mingi namgi torshin
민이 카시지기 째간김데 또르네 되는 강바파 고도 죽어서 산다 강바 데 다보 매버체체 마 강바 시리에다 버지 땅바 진짜기 때이 Więc Karma Pakshi mówił, że o Kamkim w Tre to było miejsce narodzin Dusuma Khenpo. I jak wiemy już z tego poprzednika, o którym wcześniej wspomniałem, przewodnika jakby opisującego podróż mnichów, uczniów 8 Karmapy, którzy szukali 9 Karmapy, kiedy oni dotarli do miejsca narodzin Dusum Khenpo, to przy tym miejscu były jakieś ruiny świątyni. Wydaje mi się, że to było właśnie to miejsce zniszczone wtedy za czasów Karma Pakshi. Później 7 Karmapa Chedra Gyatso również opisał o tym, że Kamkin w Trem było siedzibą aktywności i że za czasów Chedra Gyatso nadal istniało w Tre, że to miejsce nadal funkcjonowało. Zaś kiedy 9 Karmapa się narodził, nie było żadnego, i wtedy, kiedy ten przewodnik został napisany, wtedy nie było żadnej wzmianki na ten temat. Czyli być może to jest jakieś miejsce, jakiś klasztor, który całkowicie zniszczono za czasów 8 Karmapy. Dlatego później 13 Karmapa wspomina o tym Pakpung, dlatego, że poprzednie miejsce zostało zniszczone. Today, di gynsel tene chik chana kama ba kundi ge dumbe ge kusime gebe gawtwa tene par torso men ro samrabchi tene rubchi chengdo tene kama ba kundi jusumbe ge chilege ne de parare songba parase adi 다닥 사자 가와요 문지 제토 마송 다들이 인주산에 다 윤댕이 Następnie i to miejsce Para, o którym wspomina 13 Karmapa, tak naprawdę nie wiem dokładnie o co chodzi, czym jest to miejsce. Tak mi się wydaje, że ono się pojawia dopiero tutaj u 13 Karmapa jako miejsce aktywności. Wcześniej się nie pojawiało i ja nadal nie wiem, co to za miejsce. Później Jamgon Control Lodrotaje napisał w swojej niesekciarskiej historii Dharmy. Siedzibami jest Tsurpów Tulung, Karma Riling i Kamponenang, 3 czakry ciała, mowy i umysłu. Pongri jest siedzibą Pungri na wschodzie i Kamkrin w Tre to są siedziby właściwości, zaś Bara i Dramadushi to siedziby aktywności. Od nich rozprzestrzeniały się różne inne siedziby, miejsca odosobnień na wielkim terenie. W tych czasach degeneracji nauki w tych miejscach zanikły, a siedziby upadły. W Kamie szczególnie, ale dzięki uprzejmości i wszechwiedzy Chiki Dżungne i jego inkarnacji, którzy utrzymywali nauki w Kamie, nauki praktyki i urzeczywistnienia Karma Kandzang przetrwały.
Zaś klasztor Palpung Tupten Chokorling stał się jak głowa, stał się jak centrum, z którego wypływa źródło, z którego wypłynęło wiele rzek. 100 rzek. Następnie również podobnie Kamke Khenchen Rinchen Dargye napisał w swoim wyjaśnieniu ceremonii Czarnej Korony opisał również o tych siedzibach. Istnieje Tsurpów Tulung w Górnym Tybecie, w środku jest Ogmin Karma, a poniżej jest Kampoganga w niższym Tybecie. To są siedziby wyższe, średnie i niższe. Oczywiście tutaj nie chodziło o jakieś ocenianie tych siedzib, tylko o zwykłą geografię. Że te określenia wyższy, średni, niższy dotyczyły geografii Tybetu. Więc często mówi się o tym, że są 3 siedziby lub 5 siedzib. Tutaj powinniśmy prezentować te główne siedziby. Zazwyczaj są to te siedziby, które założył Dysum Khenpa. Ale Pungri został założony przez Karmapakshi. I w zasadzie nie powinniśmy go uwzględniać tutaj, więc te wyliczenia odbywają się na różny sposób. Czasami niektórzy uwzględniają tylko siedziby założone przez Dysum Khenpa, a niektórzy uwzględniają również siedziby założone przez innych karmapów. Zastanawiam się, czy Pungri nie zostało jakby włączone do tej listy, dlatego że Kamkrim w Tre zostało zniszczone. Niektórzy również uważają, że Pangpung klasztor w Dop jest siedzibą właściwości. Niektórzy nawet mają, ale niektórzy inni mają nawet wątpliwości, czy był założony przez Dysum Khenpę. Wielu historyków pisze, że powstał on za czasów 10 Karmapy. Nie za czasów 10 Karmapy, tylko że 10 Karmapa wskazywał na to, że ten klasztor został założony przez Dysum Khenpę. Więc tutaj mamy pewną wątpliwość. Również Jamgon Rinpoche wspominał o tym, że Barua albo Para być może jest siedzibą aktywności. Być może, że to jest Para, również to samo miejsce, Barua i Para, o którym wspominał 13 Karmapa. Nie jesteśmy w stanie rozpoznać, które to miejsce, o jakie miejsce chodzi. Tak czy inaczej, było wiele znanych klasztorów założonych przez Karmapów i ich synów serca. Na przykład Rumtek założony przez 16 Karmapy również może być uważany za siedzibę Karmapów. Ale historycznie głównie bierze się pod uwagę 3 siedziby lub też 5 siedzib ciała, mowy, umysłu, właściwości i aktywności. Gdybyśmy uwzględnili wszystkie inne klasztory, czy też miejsca odosobnień założone przez Karmapów, to doliczylibyśmy się 50, najprawdopodobniej jakichś 50 miejsc. Ale dzisiaj bardzo trudno jest orzec dokładnie, które z tych miejsc tak naprawdę związane są z Karmapami, a które nie. One zmieniały właścicieli, były niszczone i tak dalej. Tak czy inaczej, główną rzeczą, którą chciałam podkreślić, jest to, że Dysum Khenpa, tak jak przepowiedział Gampopa, praktykował w Kampo Nenang, tam zrealizował prawdę Dharmaty, miał wtedy wielu uczniów, założył klasztory, i założył klasztory, które były
I wtedy zaczął być znany jako Kampone Nangwa lub też Kamzang Kagyu, które wtedy zaczęły być znane jako Kampone Nangwa. Potem zaś założył to był pierwszy klasztor, który był znany jako Kampone Nangwa lub Kamzang Kagyu. Następnie założył klasztor Karma, a na końcu klasztor Tsurpu. Później zaś Karma Pakshi odrestaurował te 3 klasztory i upowszechniał w nich nauki. Kampone Nenang to był pierwszy klasztor, w którym Dusum Khenpa jakby naucza, w których postawił pierwsze posągi Marpy, Milarepy i Gampopy. Ogólnie mówiąc, wszystkie inkarnacje Karmapy. Czyli jakby głowy nauk Karma Kagyu. Dusum Khenpa i Karma Pakshi byli jakby pierwszymi mistrzami, którzy upowszechnili, którzy stworzyli tą linię, dlatego te siedziby, które oni założyli, są jak niczym matki nauk Karma Kamzang. Więc te klasztory, które oni założyli, Dusum Khenpa i Karma Pakshi, niektóre z nich są całkowicie zniszczone albo w bardzo złym stanie. Z naszej perspektywy musimy nawet jeżeli one nie są już, nawet jeżeli tam nauki Kagyu nie są powszechniane, z naszej perspektywy są one dla nas ważne i powinniśmy je szanować i je wspierać. Teraz wracając do dat i miejsc karmapów, następnym, drugim karmapą był Karma Pakshi, który urodził się w Wongbuding, w wiosce Wongbuding w Jangad-Changdu. Jego ojcem był Gyalwang Suktrang, matką Sengsa Mangri. Istnieją różne relacje, różne zapisy co do tego, w którym roku urodził się Karma Pakshi. Na przykład Shamar Kiwangpo mówi, że 24 lata po Dusum Khenpa, po tym jak odszedł Dusum Khenpa, w roku myszy 1216 narodził się Karma Pakshi. Ale z drugiej strony my bardzo dobrze wiemy, w którym roku narodził się Rangjung Dorje, trzeci Karmapa, więc te daty by się kompletnie nie zgadzały. Jakby wyglądałoby wtedy na to, że Karma Pakshi żył tylko kilka lat. Dlatego może po prostu to był jakiś sposób liczenia, że jeden rok się liczy jako 2, nie wiem. Inni mistrzowie, tak jak Księgała Songnam Gyaltsem i Golotsawa w niebieskich rocznikach, mówi o tym, że Karma Pakshi urodził się w 1204 roku. Zaś Goshi Paljor Dendrup, Micho Dorje, Pało Cuklak Trękła, Karma Cyki Palzak z naszej linii
jakby utrzymują, że Karma Pakshi urodził się w roku ognistego tygrysa, czyli to był rok 2006. Tak czy inaczej, było mi minimum 10 lat pomiędzy odejściem Dusum Khyentse i narodzinami Karma Pakshi. To była najdłuższa przerwa pomiędzy odrodzeniami karmapów w całej historii do tej pory. Następnie trzeci karmapa, Rangjung Dorje. Urodził się w Gang Shurmor Dratsak, czyli obecnie Bengła, Jilongta, w Rikadze. Więc zapisałam to tutaj tak, jak wymawia się po chińsku. Mamy tutaj również imiona ojca i matki, rok narodzin, jak długo żył i tak dalej, jak odszedł. Tutaj w przypadku Rangjunga Dorje nie mamy żadnych wątpliwości, mamy bardzo wyraźne i klarowne zapisy. Więc mówi się, że odszedł w środku dnia 14 dnia 6 miesiąca w roku ziemnego zająca. W Xanadu. Jeżeli nie mam, więc jeżeli się nie mylę, to Xanadu to była stara stolica Imperium Mongolskiego. Wielu ludzi wtedy ujrzała w różnych miejscach w Tybecie, widziała jego ciało, czy też jego postać w księżycu, który był wtedy w pełni, w dniu, kiedy umarł. Za czasów tego, wówczas pojawiła się też namalowano też taką tankę karmapy w księżycu tym w pełni. Podobnie kiedy Jeshi Dorje odszedł, to wielu ludzi widziało go w słońcu, że jego postać w słońcu i tak dalej. I wtedy powstawały przeróżne tanki. Wtedy powstała też tanka Jeshi Dorje jakby w słońcu. Więc tego rodzaju tanki pojawiło się wtedy. Następnie mamy czwartego karmapę Rolpe Dorje i piątego karmapę Desheng Shekpe. Tutaj wszystko w przypadku czwartego karmapy wszystko jest jasne. W przypadku piątego karmapy urodził się w Nyanganchok, Niedeng Gompo Jangda Town, w miasteczku Gompo Jangda teraz się tam znajduje takie miasteczko w Linzi. Mamy imię ojca i matki. Narodził się w 1384 roku. Jego imieniem klasztornym był Chepa Sangpo, zaś to imię Desheng Shekpa zostało mu nadane przez cesarza chińskiego z dynastii Ming. Kiedy otrzymał ten tytuł, był bardzo znany pod tym imieniem. Zmarł bardzo wcześnie, w wieku 32 lat.
1415 roku. I zmarł w klasztorze Potala w Lasie. Następnie szósty Karmapa Tongwa Dünden. Narodził się w Changdu, w Xichang. Narodził się w 1416 roku. Następnie siódmy Karmapa i żył 38 lat. Następnie siódmy Karmapa Chedra Gyatso. Siódmy Karmapa Chedra Gyatso urodził się w 1453 roku. Przepraszam, w 1454. Rok po odejściu szóstego Karmapy. Urodził się w Jinda. I Chedra Gyatso żył 53 lata. Następnie mamy miejsce narodzin ósmego Karmapy, Mincho Dorje. Tak ono oczywiście teraz wygląda. I myślę, że jutro więcej opowiem na ten temat. Mam wrażenie, że zanudzam Was kompletnie tymi wszystkimi faktami, więc do tego przejdę później. Muszę teraz wrócić do pochwał, bo inaczej nigdy ich nie skończę. Więc teraz chciałbym omówić pierwszą. Wspomniałem już o pierwszej strefie dobrych czynów, ale powinniśmy też wspomnieć o pierwszej strofie drugiej pochwały. One są ze sobą połączone. Więc pierwsza strofa pochwały bez westchnienia szukał. Kiedy Mincho Dorje był na górze Namtu i to był tak naprawdę, napisał tą pochwałę wtedy i ofiarował ją Karma Trinlepie. Więc on jakby ofiarował to Karmie Trinlepie, że to jest jakby pochwała Karma Trinlepy. Ale Karma Trinlepa ją przeczytał i powiedział, nie, absolutnie nie mam żadnych takich właściwości. To jest twoja pochwała, to ciebie dotyczy. Podobnie Tsongkhapa napisał tego rodzaju pochwałę i ofiarował swojemu lamie, a ten mu oddał i powiedział, nie, to jest twoja pochwała, to jest twoja autopochwała, to ciebie tylko dotyczy, to tylko ty masz takie właściwości. To jest bardzo jeden z bardziej znanych tekstów Tsongkhapy. Podobnie tutaj podobna historia dotyczy tego tekstu. Tak jak powiedziałem, ta pochwała jest, Cheki Jungne umieścił ją w swoim modlitewniku, który później stał się powszechnie używanym modlitewnikiem Kadziu. Więc ta modlitwa, ta pochwała składa się z 9 strof, czyli takich jakby 9 punktów. Według komentarza Shimara Cheki
Mówi się, że ta pierwsza strofa mówi o tym, jak Karmapa wkroczył na ścieżkę dharmy i jak sprowadzał innych na ścieżkę dharmy. Bez wytchnienia szukał niezawodnej esencji pouczeń niezrównanego nauczyciela, uzbrojony w dyscyplinę, nie zbaczał ze ścieżki i praktykował pełnię nauk. Jemu zanoszę modlitwę. Chodzi tutaj o to, że Karmapa jakby nie satysfakcjonował się samym brzmieniem nauk, szukał ich prawdziwego znaczenia, czyli szukał tej esencji. Nie satysfakcjonowały go stwierdzenia, że klasztor, że klasztory są centrum nauk, że reprezentacje ciała, mowy i umysłu są źródłem nauk i tak dalej. On chciał naprawdę zrozumieć znaczenie nauk, on chciał naprawdę zrozumieć, o czym one mówią, na czym one polegają. I w ten sposób właśnie Micso Dorje był w stanie, ta ciekawość go prowadziła do tego, że był w stanie naprawdę wejść na ścieżkę dharmy i naprawdę je rozumieć i upowszechniać. Więc jakie nauki najpierw praktykował? Najpierw praktykował nauki Vinay. W ten sposób jakby wkroczył na ścieżkę dharmy i kiedy przyjmujemy trzy rodzaje ślubowań, to jakby najbardziej pełnymi z tych ślubowań są ślubowania Gelonga i Karmapa Micso Dorje przyjął te ślubowania w wieku 8 lat. Więc przepraszam, w wieku 8 lat przyjął ślubowania nowicjatu, przyjął schronienie i ślubowanie nowicjatu, czyli zaczął praktykować właśnie dyscyplinę wtedy otrzymał też imię Gyaltsab-Tashi. Przepraszam, nie. Otrzymał imię dharmy, nie pamiętam jakie, przepraszam. Gyaltsab-Tashi Namgyal, czyli pierwszy lama, który nosił tytuł Gyaltsaba Rinpoche. Więc był najbardziej świętym jakby przedmiotem w Garczenie, w Karmapów było gandola. Nie wiem, co to jest, gandola. To było najbardziej jakby święty przedmiot, w obecności którego Karmapowie przyjmowali różne ślubowania. Więc to właśnie Gyaltsab Rinpoche udzielił Karmapie ślubowań, najpierw świeckich, potem nowicjatu, a potem, kiedy Karmapa skończył 21 lat, przyjął również ślubowania Gelonga. I przy każdej tej okazji otrzymywał jakieś inne imię. Ja później opowiem może przy okazji kolejnego dnia nauk o tym świętej przedmiocie w Garczenie.
Istniała również tradycja, że podczas takich ceremonii miało być obecni różni archatowie i podobno w przypadku 8 Karmapy w tej ceremonii uczestniczył Arhat Rahula i często się mówi, że 8 Karmapa był emanacją Rahuli. Więc wtedy to tutaj chodzi o tą ceremonię, kiedy Micio Dorje otrzymał ślubowania Gelonga i on wówczas jakby w pełni wkroczył na ścieżkę Dharmy i zaczął również od tego momentu nauczać Dharmy. Więc na tym skończymy dzisiaj. Jutro będę kontynuował. Jutro musimy przejść do dość trudnego tematu, o tym jak porzucił złych przyjaciół. Był cały czas pod kontrolą różnych asystentów i Chandzy, czyli sekretarza jego labranku i tak dalej. I musiał to przełamać. Kiedy czytam historię życia Micio Dorje, to mam wrażenie, że to się mi również zdarzyło, czyli ta historia jest bardzo podobna, znaczy podobne problemy Micio Dorje miał. I dlatego chcę na razie przerwać i żebyśmy jutro mogli wrócić i dobrze omówić tą drugą strofę. Może to nie jest jakby odpowiednie, ale mam wrażenie, że jest dużo podobieństw pomiędzy życiem Micio Dorje i moim własnym życiem.